berbahagia, marilah kita sama-sama menyimak tausiah yang akan disampaikan oleh Dr. Kiai Haji Isep Zainal Arifin MAG. Beliau adalah dosen UIN Universitas Islam Negeri Sunan Gunung Jati Bandung. Kepadanya kami persilakan. Bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasi uduk, nasi lemak, salam pakai sereh. Yang duduk mau banyak jawab salam acan kabeh. Terus salam kue opak, pemene jawab salam kedah. Ngagoreng opak dina bulang. Ibu-ibu ngajawab salam, can kompak si goreng loba ngahulang. Dina bulang aya bangbung rangae. Ibu-ibu ngaharulang si goreng harga-harga. Bensin, beas, minyak, bapak-bapak. Bener lah cek bunda. Jadi bapak-bapak tadi izinan naik, nah asihan arpusnya sekedik izinnya. Jadi kesempatan ibu-ibu untuk menaikkan harga naik. Nah ibu-ibu dina daftar tinggal dipasang tulisan dibanderol sehubungan dengan harga-harga naik, maka harga naik harus naik dan tidak terima kasbon, jadi harus COD. Balikan dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahlan nikah wa nataba ilaihi wa harrama syifa wa wa'ada alaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du. Faqala Allah Ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza tazawwajal 'abda faqad istaqbala nisfatin falyattaqillaha fi nisfil batin. Hanya kepada Allah kita panjatkan puja-puji serta syukur, kita cantolkan hati kita, kolbu kita hanya kepada Allah. Karena sumber kebahagiaan adalah tersambungnya, tercantolnya hati kita tetap kepada Allah. Dan sumber kesengsaraan adalah lepasnya kolbu kita dari mengingat Allah. Karena itu, maka jangan pernah engkau lepas untuk mengingat Allah kalau engkau ingin diingat dan diperhatikan oleh Allah. Allah mengatakan, ketika engkau mengingatku, maka aku akan mengingatmu. Salawat salam semoga disampaikan kepada manusia yang kita mungkin hanya mengenalnya setahun sekali, yaitu pada bulan Mulud. Itu pun muludan. Bagi yang ikut muludan. Kalau yang tidak ikut muludan, asa tuh bukan kan Nabi. Padahal catat suatu hari nanti, di mana hari itu adalah apa yang dibanggakan oleh manusia. Hartanya, pangkatnya, kedudukannya tidak akan menolong dia. Yaumul la yanfa'u malun wala banun. Pada hari itu tidak akan ada yang menolong manusia yang kita banggakan di dunia ini. Dan kita akan mencari sosok manusia yang selama ini tidak pernah kita kenal. Siapakah itu? Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena itu mari kita sambungkan ruhani kita. Karena kalau secara jasmani terlalu jauh kita dengan Rasulullah. Tempat Rasulullah nun jauh di sana. Beliau pun sudah meninggal sekian ratus tahun yang lalu. Tapi Allah masih memberi kesempatan kita untuk menyambungkannya melalui ruhani kita. Apakah alat menyambungkannya? Itulah dia sholawat. Allahumma salam. Sholli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi
wasallim. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rekan-rekanku terkasih Pak Asep dan Ibu Betty, saya sebetulnya mewakili beliau pada hari ini untuk memberikan bekal terakhir kepada anak-anaknya yang terkasih dan tercinta. Mubade geger layar tarik jangkar mungkas alam lalagasan tina dua ngadahuk jadi hiji kawin ngarana. Hari jodoh tos ditangkoskeun ku Allah. Jodoh mah stok aya ti dituna. Aya nu stok na hiji sakali menang beak. Aya nu geus menang hiji leupas cerai ngaranna. Aya keneh stokna kawin deui. Itu bukan kehendak manusia. Sedikit pun jodoh itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Karena itu kita bersyukur yang sudah mendapatkan jodohnya, stoknya pun jaga baik-baik itu. Kalau nanti dihilangkan lagi susah mencarinya. Kajian geus kolot asal hirup keneh tiara ibu. Halo? Tiara itu teh titipan ti al. Nanti kita akan lihat karena rumah tangga itu sinetronnya hanya ada 4 lakon. 1 lalakon anu pamajikanna belegug. Salakina belegug. 3 saha. Ya mah pengikutna, baheulana aya. Salah. Jumel jeung Abu Jahal. Iya, pamajikanna belegug, salakina belegug. Eta teh aya ti dituna ibu. Jadi lamun aya nama eta teh anak buah nunggul gitu. Eta sinetron nu kahiji lalakonna. Engke eunteungan hari ibu anu mananya heueuh. Eunteungan teh ku nyalira. Anu kadua aya nu pamajikanna soleh tapi salakina belegug. Yo. Ya. Si eta. Nah. Ieu mah nu baheula. Anu urang dieu mah di biru mah nurutan unggul. Istrina soleha pisan tapi salakina belegug. Tah. Si awan dah salakina. Siti Asia soleh. Eta salakina belegug. Kumaha lamun ibu jiga kitu heukeun wae. Geus aya ti dituna. Ngan ulah tepikeun ka milu jiga si awan. Justru ku kebrengsekanana Firaun Siti Asia asup surga. Jadi belegugna salah kita ternyata jadi modal ka surga. Ayo. 2 tah. Nu katilu aya, ieu mah ti balik. Pamajikanna belegug. Itu juga ujung tuh. Itu geus heula. Salakina anu soleh. Siapa? Nabi Lut? Iya. Ngan ece ulah jadi pamajikan Nabi cilaka. Anu terakhir mah salakina soleh, pamajikanna soleh. Nata junjungan urang Kanjeng Nabi. Muga-muga we ngan ayeuna sinetron ece teu lalakon anu mana gitu. Teu kudu dijieun sedih dan geus aya ti dituna ngan kumaha carana bungah jadi alat keur ka surga, sedih jadi alat keur ka surga. Memang hayang balik kana neraka. Apa? Bisi udah beda kicupna yuk. Kicep nu susah jeung nu bungah mah beda. Boga duitnya kerecungna. Boga duit jeung henteu beda apa? Boga duit mah untuk boga duit mah kicep. Batur ceri teh unyem. Batur geus eureun ceri gara-gara ceri sorangan ini mah. Moga-moga pangasaing Kang Raka, Pak Asep, Teh Betty, si Guring teh ngawakilan mantenna. Ini di Sunda itu banyak kebudayaan yang berbasis agama sebetulnya. Di adat Sunda ada adat geuningan ngarasnya. Aya upacara adat, itu teh upacara dari agama dibalut dengan budaya untuk membekali anak dengan nasihat terakhir. Karena salah satu kewajiban orang tua adalah ketika anak itu dewasa, ada jodohnya, segera nikahkan. Sekali lagi, ketika anak kita dewasa, ada jodohnya, segera halalkan pergaulannya. Karena untuk menghalalkan pergaulan anak gampang. Gampang, cuma 5 syaratnya. 1 ada mempelai laki-laki, 2 mempelai perempuan, 3 ada wali, 4 ada saksi, 5 ada mas kawin dengan ijab kabul halal. Melibatkan
dihalalkan tetangga? Enggak. Ieu mah euceu budak punten. Geus jauh pergaulanna budak zaman ayeuna beda zaman urang, taroskeun ka bunda tah. Heula mah punten maneh dipancuran tuh nu silih perkosa. Nya teu. Arek nongong ge sieun turuisen. Budak ayeuna teh apa turuisen naon? Iya. Tapi anak sekarang mohon maaf semua sudah berubah. Zaman emak kapungkur bunda hayang noel oge make sapu kan kieu-kieu. Halo. Nya ku sapu sieun mata. Budak zaman ayeuna punten can halal payuneun cucungik indung bapakna silih kaleng silih cetrok. Saha nu dosa? Ibu. Nah, aku ibu tadi halalkeun. Aku tatangga. Ku tatangga era iku Allah teu. Halalkan anakmu lebih dulu. Rezeki mah nuturkeun sabab nikah mah ye. Iqbal punten. An nikahu babur rizki. Nikah itu pintu rezeki. Begitu Anda berani untuk mengambil langkah yang halal, Allah membukakan pintu rezekinya. Amin ya Rabbal. Jangan aduh gimana ya si AA, aduh gimana ya saya, gimana. Allah mere beuteung jeung pejitna, Allah nu ngeujianana. Urang masuk pikiran pagawean Allah, mulai kieu anak urang kumahanya. Kumaha ge mere daharna, kumaha ieuna, jabani ieu calon mitoha geus ngalamar kudu kumaha. Mere rezeki urusan Allah. Urusan Allah pagawean Allah di pikiran urang. Tapi ka bapak ge moal bisa. Urang mah sok dibalik kan pagawean Allah di pikiran urang. Hari urang ka Allahna keur DP-DP-na keur ibadahna keur ngarayuna keur sae-tengkeuna petot. Jadi we ibu stres sorangan. Nah, bukan ibu. Pagawean Allah di pikiran ku ibu. Salah langkah ibu. Ya, nah makanya nasihat-nasihat itu tidak boleh dilepaskan. Bahkan ketika nanti sudah nikah pun kewajiban orang tua untuk mengontrol anak-anaknya itu masih tidak boleh lepas. Mereka tuh masih muda. Ya, begitu mereka masuk rumah tangga jauh panggang dari api kadang-kadang. Berbobogohan, bercinta-cintaan, segala indah. Segala indah nyebutnya kan kakak, bebek. Rek bae rek arek gitu naon. Ya para bestiku terkasih. Anak itu masih terus butuh dibimbing. Pada saat mereka dapat jodoh segera dihalalkan. Kalau tidak segera dihalalkan, mereka berbuat dosa. Ibu bapak kebagian dosanya. Tetangga kebagian dosanya. Padahal itu main semelem. Nah, yang kedua ketika mereka sudah nikah, jangan dilepaskan. Kenapa? Karena orang tua dan keluarga berpindah posisinya sebagai apa? Hakam. Hakam itu menjadi pengadil. Karena ketika nanti mereka ada masalah, misalnya bertengkar, maka kedua orang tua itu harus menjadi penengah. Lain jadi provokator. Ieu mah anak pasea. Pagawean kan lamun pasea nih dia urang baheula gitu. Gujat gajot, beberengkas, masukkan anak tas, lecet kabur disebutnya teh, pulung, orang tua nanti jadi hakam, jadi provokator. Lu tadi pasea duaan, untungnya jadi pasea dua, keluarga besar itu bahayanya. Udah itu teh anak kurang, diberikannya aku urang kita disentak, ku anak didinya tuh tingali, kalau lama anak kurang teh beli sampernik nokneng bahan nolnekom sih. Dikumahakan ku anak didinya tapi kapenyon gitu. Akhirnya dua keluarga besar menjadi bertengkar. Itu orang tua yang tidak bijaksana, dosa itu. Ya, nah jadi ketika anak sudah nikah pun maka mohon maaf orang tua berpindah posisinya sebagai hakam. Hakam itu juru pengadil bukan provokator. Dua. Masalahnya akan kembali kepada kesiapan mental, moral, segala sesuatu yang terkait dengan kehidupan rumah tangga. Jadi apa pentingnya pembekalan sebelum pernikahan gitu. Ya, ini pentingnya acara yang tidak boleh dilepas. Satu, mengikuti petunjuk agama. Kalau anak kita sudah ada jodohnya, ulah disumput-sumput karena kita mendapatkan nikmat. Nikmat itu pada sesuatu kita menerimanya, kita harus mengungkapkannya. Lain ria, tapi bertahaduf bin ni'mah, mengungkapkan kenikmatan, memberitahu kepada tetangga. Aya kuehna suguhan kue, teu aya ataupun tangge nganyuk gitu. Oh,
Iya. Gimana sanes nuduh ngebedaan? Yang penting apa sebetulnya? Bukan kuenya, doanya. Nuhun simkuring ngawakilan saparantos tadi diungkapkan kuring ka kasih kuring ku Pak Acep. Saya hanya meminta jelas sampai jam berapa? Ya, saya kalau lihat yang jam itu suka curiga jam berapa. Kalau punten, saya sebagai penceramah kalau ada orang sudah lihat jam tidak bisa betah atau waktunya terbatas. Saya lebih baik dari awal, Pak, sekian menit. Itu aja bagi saya profesional aja gitu. Jadi peninggalan jam, Pak. Saya isi leren nih. Betul. Iya. Kalau di depan orang berceramah, kahiji mun aya budak nu ngaganggu cokot kasih siku. Nu kadua perbaiki heulami. Siksaan yang paling tidak enak adalah masalah ini bagi penceramah. Yang kedua, kalau tidak betah, keluar aja, jangan melihat jam di depan penceramah. Naon gitu naon. Saya mali lah jam 10 akhirnya udah tahu. Lain dulu nggak bedaan Gun, supaya jangan berbuat begitu kepada penceramah yang sama. Dia mah budak kakamarangan jujungkiran hareupeun ya, dengan ngabam-bam belegu gitu teh gitu. Sok lamun di masjid ayeuna, matak ngaji teh teu berkah. Teu diregepkeun waya mah budak ulin ka masjid. Apalna naon? Urang ulin yuk ka mana? Jadi masjid tempat ulin lain tempat ibadah sarah itu. Kayak gara bulan puasa, budak abringkeun ka masjid. Kucing-kucingon, jujungkiran kakamarangan. Inung bapakna hare-hare. Oh, ini pendidikan. Karena kita juga sedang mendidik anakku terkasih. Ya. Kita lanjutkan Ibu. Jadi untuk apa? Ini untuk membekali nasihat kepada anak kita yang terakhir. Karena kewajiban orang tua itu untuk menasihati. Hanya karena keterbatasan mereka mewakilkan kepada saya. Naonnya memberi bekal di dalam kehidupan rumah. Nah, aku dulu dibekalan. Hiji tadi disebutkan. An-nikahu sunnati. Nikah itu adalah sunnah Nabi. Kalau sunnah Nabi hukumnya ibadah. Kalau ibadah tidak boleh seenaknya. Berarti ayat syarat dan rukun. Kalau itu tidak dipenuhi, tidak sah. Dan tidak bernilai ibadah lapar. Duit beak, kongkorong ngagolosor, sawah ngajeblak, iman digadekeun keur ngawinkeun anak. Dan tidak mengikuti tuntunan agama, rugi. Rugi. Makanya Rasul menyatakan an-nikahu sunnati. Nikah itu adalah sunnahku. Kalau sunnah berarti ibadah. Kalau ibadah ada aturan mainnya. Nah, karena ada aturan mainnya, maka ada lembaga yang oleh pemerintah disediakan. Untuk apa? Memfasilitasi yang mau nikah. Makanya punten, yang disebut nikah siri, nikah siri lain. Siri mah paranti ngalemar. Nikah siri itu tidak tercatat di KUA. Ada kelebihannya, ada kekurangannya, banyak. Kelebihannya halal. Nah, pasti aya nu ngawalianana nu nikahkeun anak. Nah, sing hati-hati karena ini aturan agama. Maka siapa yang harus menjadi wali? Yang harus menjadi wali ayah dari anak perempuan. Nah, laki mah teu kudu mawa wali. Ibu punya anak laki, kita juga si AA. Ada ya di sini. Kalau mau nikah tidak perlu bawa wali, nggak bilincing sorangan dia jadi. Yang paling dia ditanyakan, princess. Itu. Makanya pun anak pun kan ditanya ke orang mana, ke orang Jawa. Mana anak Eka, nah orang Jawa Eka, terguru nama Eko. Apa di mana Ayo udah cerita ini nih, oh udah jodoh mah gitu. Nah, kadang-kadang karalang kuriling naksir makan jauh, kecepat, sama juga itu ini gitu nya. Bobogohan mah kemana, ternyata jeung batur sekolah baheula. Itu jodoh mah, dan itu bukan kemauan kita. Baik, nah nanti maka ada aturan mainnya. Aturan mainnya menurut agama harus jelas, bobot bibit bebeknya. Karena penting keturunan itulah yang kudu turunan ningrat, saya nama RDG, Raden. Mau disingkat RD, pelaku, ayo nama lu laku mah RP. Oh, mata kalau baru boga prah kerajaan, hese kawin, angan RD. Padahal mah tinggal dibalikeun dek, hanapkeun jadi PD. Jika jelema loba kasurupan, ayeuna diruqyah, cenah. Jina teh kudu di rupiah.
Ibu-ibu balik dia kasurupan. Waduh, dia mau kira aku ayat kursi, ayat meja. Kalau nggak metu ku ayat kursi, pikir ayatnya dapur, ku kursi campur. Tapi tak ibu-ibu nusuk kasurupan, aplokannya kudu bareng jadi. Insya Allah. Jamaah rahimakumullah, karena itu maka nikah jangan sembarangan. Kalau mau mengejar halal boleh, tapi punten dicatat sebaik-baiknya. Kenapa? Tetap harus punya surat kawin. Kenapa? Begitu nanti punya anak, tidak punya surat kawin, susah bikin akte kelahiran. Kajian kuring sa Indonesia piraku. Kondisi selaku belum nyampe. Tenang weh. Daftar haji. Tuh kau umi daftar. Ini betul jamaah rahimakumullah. Gelis itu relatif, nu penting mah bogo. Dan geus bogo mah pasti ge ngan aya anu bogo karena ge salah teu salah. Ngan kagarut kalau untiis di leuntiis aya pangpung ka irut ku sabab gelis leungit gelis di talapung. Iya, tapi lamun ku bogo, aduh geus bogo mah nyaah, geus nyaah mah punten. Kalau lama pan kabunggulangan, kuburan teh ayeuna geus 3 bulan. Ada bogo jadinya. Tuh, gitu tak. Jadi jangan karena cantiknya teh apa? Tapi karena bogo. Bogohna karena apa? Harus karena agama. Maka di dalam pilihan yang tadi silakan pilih cantiknya boleh, pilih kayanya boleh, pilih turunannya boleh, tapi pilih olehmu agamanya. Kudu santri Ustaz, mun meunang santri, da santri itu soleh kabeh. Oh, aya nu teu nyantri teu naon, dikaruniai oleh Allah kesolehan dan kesalehan, dia lebih santri tinimbang santri bisa jadi. Kan lamun santri teu solehah teu ngarti kume. Kamu ku jelema. Ya, juga komedikan Bapak, ai ka majelis taklim unggal sore, unggal minggu, ya. Sebentar ting seberapa kali pengajian tinggal ya tina seragam. Oh hanya Senin kuning, Selasa kaya, Rebo hijau, Kamis burulis. Ai kalakuan teu balik kene ka calaki ayo sia. Eta ibu-ibu, ieu mah di ditu di Singkuring di Ciwengkang di dieu mah mesti heula. Ieu arek ka pangajian tolong eta kasalaki bapana wayahna itu aya Pak Haji di setnya tadi can sarapan tah ieu minyak ieu bea ieu lauk asin sok gorengnya tah ieu lalape kudu kusorangan ibu mode ka pengaosan heula ieu nunya pantos surga nu aya di imah di lelewone aya pengajian bubar ka ditu ka dieu ka mana berarti pengajianana oh jadi bernaon atuh ngaji diri. Awas ngaji nu hete teh ngaji diri. Sapoe ge mah saeutik rada ngaji diri. Naon ieu ngaji diri dina masalah perkawinan. Sabab aya hadis nu kadua anu tadi, idza tazawwajal 'abda faqad istakmala nisfadin falyattaqillaha fi nisfil baqi. Idza tazawwajal 'abda di mana umat kami, abdi kami cek Nabi Muhammad, kawin faqad istakmala nisfadin, maka sampurna satengah tina urusan agamana. Kalian takilah finis filmati. Hal maksudnya hadis ya dengan maksudnya, lamun bekal ke surga 100%, 50% bekal surga ayana di rumah tangga. Kurang masuk di Bali. 50% dari kemana? Kalian takilah tinggal takwa. Berarti 50% bekal ke surga ada di dalam kehidupan rumah tangga. Jangan kau anggap enteng. Gimana yang surga baru keluar? Surga anu aya di iman pun kan. Dia lelewone ke, lain dungo lelewone. Kalau salaki nu menges kolot kamari sesa kopi. Atuh dah Pak Kiai salaki abdi mah sesa kopi. Terus keneh dia lumayan bagi. Dahar hayang geunah. Usaha henteu pagawean diukan hanyut teh. Ai teu bapana, heuh ajenganna ngadiukan naon deui nu ayana eta.
tetangga digogoreng salaki di dinya mah geuninganan aya buangna aya usahana salaki di dieu mah pagawean teh aya ngarokok kopikeun ka geus beak selalu pogori batu usaha henteu abdi we nu banting tulang itu pan bahasana teh abdi mah kumaha atuh ngagogoreng salaki ngagogoreng ka tatangana rana cek tatangana teh teu ari tos teu kapake mah wios tatangana atuh kumaha jawab bingung tadi ngagoreng teh betul batur ulah ieu jelema nu teu nyaho yen di surga teh aya di masa kata 50% nih bekal untuk ke surga itu 50% ada di dalam kehidupan rumah. Bagaimana caranya? Maka kita harus tahu dulu. Setelah tahu rumah tangga kawin itu adalah ketentuan agama, berarti penuhi syarat dan rukunnya. Maka model A kan datanglah ke RT RW bikin NA, kan tidak sembarangan. Tidak sembarangan apa? Melamar anak perempuan anak orang lain. Bagaimana kalau anaknya itu cuma satu-satunya disebut anak Suratawayang? Digedekeun ku indungna, dibiayaan ku bapakna, disakolakeun, SD, SMP, SMA, catat ku ibu punya anak wanita, berapa itu harganya? Apalagi sampai kuliah di perguruan tinggi. Datang laki-laki yang hanya modal cinta, mereka berdua diminta kepada kita. Kalau anak itu hanya satu-satunya, ibu akan kehilangan segalanya, tapi ibu harus merelakannya. Itu sebab banyak orang tua yang ketika ditinggal anaknya, diambil oleh suaminya, tidak ridho. Akibatnya kehidupan rumah tangganya tidak berkah. Hati-hati. Makanya harus meminta dengan baik-baik. Dan AA sebagai laki-laki harus beruntung. Karena tidak pernah ada seorang mertua yang mengatakan begini. Setelah dilamar, AA melamar anak bapak. Harap AA tahu. Biaya melahirkan si Neng itu segini. Dulu sesarnya 8 juta. Masuk Nengnya 5 tahun. Tapi segini. SMP segini. SMA segini. Sekarang kuliah segini. Silakan ambil. Bayar heula ka bapak. Untung begitu kami toha. Bapak. Oh iya mah kami toha tuh nanyakan gelut. Jangan itu, makanya minta baik. Termasuk ketika ada masalah. Kalau mau menceraikan, ceraikan baik-baik. Ibu punya suami belenggu, nyeraikan ente, kecukupan ente, hidupkan ukur penderitaan, digoreng butuh kene. Oh, bilang sama suami ibu, nengekeun tah, cepat isep, minta baik-baik. Seperti bagaimana engkau memintaku dengan baik-baik, lepas aku dengan cara baik-baik. Begitu. Oh. Nah, kalau begitu, maka modal di dalam pernikahan itu kenapa 50% bekal untuk ke surga? Karena apapun yang dilakukan atas dasar iman, atas dasar ikhlas, maka itu akan dihitung berpahala untuk dunia dan akhirat. Punten, timburing kamu ngitung di dia, eueuh nu teu dilipan. Kajenting ini. Diletakkan di kurung. Banyakan wae. Pan ngaji teh kudu diceplak-ceplakeun wae atuh teh. Ulah ngaji dengan hahihi ngaji giring tapi teu apal kana jati dirina sorangan keur naon ngaji. Udah ngaji mah keur sorangan matak ceuli urang punten yang harusna kahareup. Lain ka tukang. Artina lamun urang ngadenge ngaji teh keur tak orang mencari ke tukang mah praktek ini batur ngadengin kena di gue kayak juga kia mama tahan diri sorangan pengalaman sok mak ayeuna dilipan ayeuna pantai cukup dina biwirung boleh nama disuruh dina peti semburi eta asup angin di trok gugur oh ibu dilipan demi ker ngabungahkeun salaki supaya betah di imah datang ka imah ke surgaeun eta anu bakal jadi paha ibu dandan ngiang keluar keur mikat anu sejen sorang akja hukumna ieu mah dibalik yang hareupan salaki jika penampakan ai keluar mani urung lagu mah lepas ibu lepas keluar mah jadi fitnah ibu itu salaki ibu tuh hargaan mah eta nu dibalik ayeuna teh
Nah gitu makanya nanti ke Neng Eka pun terjaga ulah juga berbobogohan aduh ampun romeheun kalau disebut romeheun itu perpecahan antar suku mesti hampelat datang deui da turuna lu eta ke kan romeheun cara romeheun halo berbobogohan pun dan ditaklokan ku badak deui sudah wah katingali untuk todet seetik pun kan dihampelat datang ke salon gini jarawat seetik make akne lotion udah tuhan ayeuna ampun ya zaman ayeuna tepikeun kaniangan supaya glowing nah harerang gitu ibu tepikeun kaleur di dinya ge ti sorena ai jeung salaki Allahu akbar mata hingkuring banyak menampung bapak-bapak di tempat pengajian ternyata bukan karena kesolehan diimanan itu diurus itu yang tidak tahu diri. Ibu masak buat suami merasa bahagia kan bakal dicatat ku malaikat. Halo Allah juga nu tadi teh juga sore bapak-bapak titita ngagoreng lo kasih bukan arek ngaji dibalik mata surga teh lain di akhirat mah akibat surga mati dunia kene jangan pernah berpikir di akhirat akan dapat surga namun di dunia kene tidak diciptakan nggak pernah surga surga teh kasur anu lega kasurna lega hatena lega keur gawe teh kanana bae dah halal penting geus ini penting pan bogol tadi halo iya katakan lawan surga mah surpit kasur anu sempit kan yang teh kasurna lega pikiranna sempit siapa yang membuat kasur itu lega dan sempit ratu rumah tangga siapa ibu sok karo bapak-bapak singguring ayo wasil bapak-bapak butuhnya cuma satu kenyamanan di rumah nyaman tolong nyamankan aku gitu kita malikeun deui saya dulu nyamanin salahnya jeung malaikat eta lamun singguring nerangkeun bab salat ayeuna kan keur usul Isra Mi'raj ternyata ada salat wanita yang ditolak oleh Allah jadi salatnya tapi ditolak tidak bernilai. Siapakah itu? Itulah wanita yang ketika diingatkan oleh suami balik nyerang ke suami. Nyangang tepan paru awewe mah punten. Iya. Kan ari awewe mah punten Pak biwina dua teh. Jadi ngomong nanti teh cukup sakedeung. Mantap lamun pamajikan keur ngomong tong dilawan Pak antep teh. Bandungan nah gini beres ya. Mama parantos beres. Asal kitu awewe mah. Jamaah rahimakumullah, maka untuk mendapatkan suami yang soleh dan solehah, solehkan dulu diri kita masing-masing. Karena ratu rumah tangga itu perempuan, maka saya nitip kepada manten wanita. Pertama, perjuangan rumah tangga karena itu 50% untuk bekal ke surga, maka perjuangan kalian berdua tidak ada lagi kecuali menciptakan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Pak Kiai udah pengen sering, kumak aku ping, sumun. Kucing mata nak mage, ungal poek mau mawadah. Eta mah mawadah. Nah, masang salah riwe. Ini ada pemakai ilmu mawadah. Senang. Bapak-bapak, penting mah sakinah we, sakit tumis aki-aki gimana. Ternyata bukan itu. Satu, untuk perempuan. Kalau dibacakan hadisnya panjang, perempuan itu pekerjaannya menjaga, jaga ketaatan, jaga penampilan, jaga aurat suami. Yang berikutnya, jaga ketaatan, taat kepada Allah, taat kepada suami. Selagi suami menyuruh hal yang tidak bertentangan dengan agama, wajib seorang perempuan mengikutinya. Jadi begitu menang lawan ajengan, menang lamun salaki ibu ngajak doraka ke Allah, lawan ku ibu ingetan, lain dilawan diingetan. Misalnya, lu tatangga urang, ternyata alhamdulillah, si eta mah berusaha teu naon nanti dogi iman.
Ternyata ngan ukurna suka-suka eta karena HP gimana masukkan sakitu jadi sakitu itu bergede dan apa eta judi. Awas, judi apapun judi namanya hasilnya pasti haram. Suami ngajak seperti itu pun diheureun kabawa dorakan atawa cicala kita kieu ye urang ngaduha tapi kan geus belel salat tapi ka dong lakaran punten suku ge sasangaeun urang terus salabut ilmi urang terus salat duha nah hutang urang gedehan itu tinggali tatangga teu salat teu pernah nganggo sajadah teu pernah ka masjid hirupna salieup we tata jongkok usaha jadi tani mukti kali urang dipukir urang tambah salat tambah sangsara puasa tambah sangsara si eta teu salat si eta teu ngaji rezekina gampang si goreng teh si eta boga guru kamana pokona mah aya kuburan tuh di ditu terus kalinya we urang ge waspada itu kan loba aya mah sing lompatan nih korek jadi caleg gitu calon lag-lag nu dilagu rakyat kan ku si eta dijual geuning tara ka masjid geus sing kudu ka masjid utara mere karpet utara mere begitu kan iya keramik masjid di keramikan alhamdulillah eleh atuh sajadah jeung keramikna teh ditutup tanah lahir kana Allah 2 tahun teh ka kuburan ma abdi teh bade nyaon mugi we abdi tinggi kengengkeun kumaha mun si mah nyari ceuk mah teh aing ge pae geula gantung diri teh aing nyalet beak duit daripada edan jeung era kumaha mun mah datang gitu ujian dari hati-hati kalau suami mengajak untuk menuhankan selain Allah mengajak kepada kedurhakaan dan dosa ibu boleh menolak tapi selama suami ibu mengajak untuk beribadah wajib taat sampai Rasul mengatakan di dunia yang sama-sama harus bersujud, mohon maaf, maka seorang perempuan yang harus bersujud kepada suaminya. Awas bapak jangan gagal paham. Balik ke iman, dengekeun teh Pak Isep kudu sujud teh aneh ka aing. Maka surga sia lamun teu sujud ka aing. Atuh ripu pamajikanna teh. Tiap datang teh kadinya kada perlu sujud. Sia teh para sahabat oge geuningan nyebut teh ya Rasulullah sia ge ka aing teh kudu nyebut. Make ya sia. Ya apa RT ya RT bukan itu maksudnya. Suami itu adalah izin segalanya, bahkan dalam bahasa budaya disebut pangeran dunia. Hai pangeran kan kudu dihargaan. Maksudnya lain kudu cedak sinema gitu. Ketaatanmu, kehormatanmu jaga suamimu. Ieu masalah kineusinan batur dihina ku ibu. Teuing silakan. Atau dihina ku batur mulyakeun ku ibu. Ieu mah abong-abong salaki sisa kopi leumpang kadapla awak jebra buuk jambi sampean jebrok halo lihat kamu sholat sedidang-dangan ku ibu bajuna geus bau hapus di tukang make kaos anu aya merek Anda geuningan hadiah kopi kapal api boro-boro dikawal ku ibu itu dia mau ke surga bimbing ku ibu ieu mah teu atuh datang ka imah punten dihina ku ibu di masjid geus dihina ku tatanggana Rudin saha kira ece apa majikanna ece sampe atuh ka tempat hajat atuh rek yang hareup ka Allah harga tapi kan di masjid ulun arek deukeut bau hanyir saha cicing we sorangan di masjid teh tempatna teh tara aya nu nempatan teu bau hanyir teh halo salat itu kangeunana dan ningali eta teh punten aya gambar kopi kapal api pan ai keur salat mah teu dibaca kagok dibaca mah tahan Allahu Akbar kasbonta nih hadiah kopi kapal tahu atuh batur salatna tata teu salat teu kabawa dandanan salaki rek ngarep ka Allah teh cing ari teu dandan ka dieu make baju ge aduh make gelang ge ayo urang pengajian yo ayo pengajian dikasih tesi salaki itu juga sudah salah dandanan salah kirinya harus ke Allah salah di iman rezeki menang pahala sabaraha 17
darajat. Akhirnya anda eceng mah punten salakina oge teu bisa maca Fatihah acan. Apan ku Allah dititipkeun ka eceu anu mah matahanana. Di dia hebatna ajaran Islam. Ketika suamimu dia lebih mengerti agama, ibu dititipkeun diri ka manehna. Tapi ketika ibu yang lebih mengerti, suamimu orang yang buta terhadap agama, lahan untuk surga. Amin. Ini malah ini dicaritakeun ka batur ada abi mah boga salaki teh ngaranna we soleh. Ya Pak Soleh. Kenapa Pak Soleh itu engkang. Itu engkang. Bukan engkang Soleh. Sambil beja ka Pak Soleh. Bejakeun sudah diisep gitu. Mau salah ibu mah insyaallah soleh jeung. Amin. Jamaah rahimakumullah, kadang-kadang ini nih penyakit-penyakit rumah tangga yang harus segera dikikis. Makanya rezekinya syarat anak pintu surga dan rezeki yang ada di rumah diabaikan. Mulai sekarang ini cermin untuk yang akan pengantin baru. Supaya apa? Supaya menjaga kehormatan suami. Kapan menjaga kehormatan suami? Ketika suamimu tidak ada, jaga dirimu. Jangan ketika suami tidak ada malah ulama punten Hiling kamu nemenin. Ya, kadang-kadang aneh. Aya ibu-ibu eta gigireun masjid di mana? Ka masjid dua lengkah deui teu nepi, mari ngagoes ka mang layang nepi. Halo? Sukasi ku main. Ada apa ini? Berarti ruhaninya yang kekurangan pulsa. Makanya ini teh disebut santapan ruh. Mulai sekarang, jaga ketaatan kepada suami. Yang kedua, ketika suami tidak ada, jaga kehormatannya. Kehormatan diri dan kehormatan suami. Apa kehormatan suami? Harga diri. Sebrengsek-brengseknya suami ibu, aibnya jangan pernah engkau semarkan. Karena itu akan memperburuk kondisimu. Asingan dan salaki abdi mengabangkang wae. Pang dia omongan. Dan jelema nu geus kitu mah teu sate bedakeun kanu gablotna. Saha? Hari ka dukun betul, tapi tang hari ka Allah pego. Oh, datang teh mal punten abdi teh gigi salaki abdi sing ieu. Oh, tenang we neng. Pasti dia mere amplop, pasti buka. Si eta misah kain. Amplop 20.000. Neng ka dieu. Mun bapak mah mun dikulikeun sok gawean ku sorangan. Allah itu lebih dekat dari urat yang ada di lehermu. Ibu cari kata tangga, menyebarkan aib, dosa hukumnya. Cari ke Allah, gila saja lah. Sakat di mata ibu, berbeda ke Allah. Allah akan mengirimkan malaikat. Karena yang membolak-balik suara hati manusia, kalbu manusia, bukan ibu, bukan manusia. Hati itu hanya dibolak-balik oleh Allah. Harus bu. Maka engke, nengeka, punten. Kalau ada apa-apa, mohon maaf. Segera kepada Allah. Apalagi ciri wanita yang solehah, jaga sholat, jaga puasa, jaga kewajiban terhadap suami. Suami punya orang tua, baik-baik kepada orang tua. Karena salah satu hikmah perkawinan adalah kalian itu memiliki tambahan orang tua. Orang tua teh aya 3, urang mah apa dengan hiji orang geus tua. Ibu bapak urang. Nah, kiai da orang kene. Ibu abdi mah disebut orang muda. Maksudnya seseorang yang harus dihormati. Selama ini kita tahu orang tua itu hanya satu, wawaladat tuka, yang melahirkan kamu, bukan. Orang tua yang kedua adalah wa'allamaka, yang memberimu ilmu. Tuh, disebutnya guru. Maka doraka ka guru, sarua jeung doraka ka tua ada. Begitu kita nikah, orang tua jadi 3. Apakah itu watazawwajaka? Itulah yang menikahkanmu. Siapa? Walinya si teteh. Jadi 3. Makanya doraka kami tohat, sarua jeung doraka ka kolot sorangan. Makanya seorang laki-laki kalau bisa di-cross cara menyayanginya. Nah, si Ipa kudu leuwihnya ka indung sorangan jeung ka orang tua anu itu. Nah, mayar sabaraha kok si teteh. Kan tidak pernah yang tadi teh. Silakan ambil
saya, tapi tolong biaya persalinannya segini, ayo. Bobogohan beak sakil, SMP sakil, SMA sakil, perguruan tinggi beak sakil, bayar sok cokot. Kan gitu. Jadi wajar kalau misalnya seorang menantu kepada orang tuanya sama durhakanya kepada orang tua. Si teteh sama. Si A itu pun kan dapat mahal, untung gak dipastikan oke. Mahal, makanya hargai orang tuanya. Tangga rumah tangga yang tidak bahagia itu adalah ketika seseorang menikahi seorang perempuan, dia tidak menikahi keluarganya. Dia hanya nikah dengan anaknya, orang tuanya, kerabatnya, tidak pernah dianggap sebagai keluarga. Itu kecelakaan besar di dalam rumah tangga. Nah, makanya ketika rumah tangga itu menambah orang tua, itu hikmahnya. Yang berikutnya apa lagi? Yang berikutnya, mohon maaf, bagi seorang suami sudah jelas dia memiliki kewajiban. Kewajiban suami adalah menafkahinya dengan cara halal. Makanya pun kan seorang wanita yang solehah, ketika ada uang yang datang, dia perlu tanyakan, il halal itu. Penyeromot namun pamajikan nanya itunya, gitu. Ya majol karena duit menanaon, asokot we, bila perlu kan pun tentu ibu dirampok. Karena tekan lawan pantau dijagaan ku ibu. Setor. Wah, dirangsadan kape. Karek ini tuh buka ke musuh-musuh kacang. Kalau akhirnya diselapkan dina kopean gitu. Pengalaman ini. Pas sujud ngeganyol atuh murah. Becek umi teh. Nah, hayang kitu manggilna teh ning. Yang teh nyayang gitu. Potong kewang atuh. Habis saya atuh. Ini nanya teh saya. Yang itu ibu. Ke kiri surutan. Cuma kapok majikan dia, hei, si bulang dia kan? Bangla kain kabung-balengan kumane, karena mana 3 bulan. Mungkin pemajikan dia 3 bulan untung, bawa cangkengan. Mungkin bawa cangkengan mau nyari cangkeng. Apa jelema nyari cangkeng? Teh kusapa boga? Jadi bersyukur bahwa pemajikan bawa cangkengan. Mau nyeri? Ibu nyeri hati, bongan segala rupa diasupkan karena Nah, makanya di dalam rumah tangga tong segala diasupkan karena Baitul qalbul mukminin baitullah. Kalbunya orang mukmin cukup Allah saja yang ada di situ. Haram ibu memasukkan apapun selain Allah di dalam kalbumu. Jika ibu mau bisa balik, lamun dina hatena segala diasupkan urusan dunia. Oh, ibu masuk pasnya jeung tatangga asupkan karena hati jadi nyeri. Utang can kabayar asupkan karena tuntungnya nyeri. Laki pagawean musuk wae. Sebenarnya di bawah tahan, asupkan karena hati, nyeri, mata hati nanti rupak. Tidur menang. Yo, nah, mengatakan diri wanita solihah balik lagi taat kepada suami, taat kepada Allah. Yang kedua, jaga kehormatan suami, jaga sholat, jaga puasa, jaga ibadah. Dan ada satu lagi, ketika seorang laki-laki sebelum menikah, maka kabul doanya ada pada ibunya. Ini guru saya yang bilang. Tapi ketika nikah, maka doa mustajabah ada pada istrinya. Maka lamun rek ilit, senta atau pemajikan, mau manggilnya kasih teteh. Ketiga Pak Haji. Pengewang, pengewang, doain AA. Sing dimudahkan rezeki yang malam hari ini. Itu memang ini teh. Besok itu salah ibu. Baik. Oh, di sini tenang mungkin. Kan pokok nak keluar ini tuh. Jadi COD lah. Jangan salah ibu. Kang, kayak itu mereka ini teh minta doa heula. Anu hak ngampi rezeki ibu, jadi ngadu anak ibu, lalaki mah nyokotan hungkul sebenarnya mah. Nu melakna, pamajikan, ai panen kudu malpoe, ai melak itu, eta teh sebeda jeung ibu, ai rezeki aya loba, ibu ngaduakeun salaki tara, kakala salaki teh dikarekan. Ibu teh sia mah balik teu mawan anahawan kan gitu. Salakina teh aing mah lato-lato kene ieu dua. Oh. Cekrok deun. Kalau ingin melotot, oh, gitu.
gurih rambut. Jamaah rahimakumullah, karena rumah tangga itu adalah modal untuk ke surga, maka carilah surgamu di situ. Hikmah rumah tangga, satu, kasrus syahwat. Pada saat sedang rumah tangga, kita punya cara, tempat yang halal untuk menumpahkan syahwat. Jangan main-main dengan syahwat. Gara-gara syahwat, seorang ajengan bisa jadi bajingan. Ya. Pemerintah bisa jadi orang rabjana. Gara-gara syahwat. Itu baru syahwat, belum dua was, tiga was. Jaga kehormatan syahwat seorang. Jangan sampai dia menumpahkan syahwatnya di luar. Berarti ejek kudu jadi pamajikan panggelisnya. Gelis itu tadi lain kudu campur nikmat neng bahemalner kok lain, tapi menyenangkan dan membuat suami nyaman. Cuma datang ke imam ngenyon. Oh, tunai salah itu mau duit hampura dan nomor rezeki ha. Ieu mah datang ka imam 7 lain ka deui ka imam beja kan itu nu nangis geus ka dieu. Kang budak eta pasti di dinya, atuh ka kana nepi ka dinya. Teh salaki. Jadi, maka seorang suami jangan pernah membawa kejelekan ke dalam rumah. Batasnya kamar, karena kamarmu adalah surgamu. Jangan pernah kau membawa masalah ke dalam kasur. Itu tempat yang sakral. Kalaupun ada laki-laki yang ngadu, dengarkan saja. Lebih baik dinasehati. Sudah kita bicarakan besok saja. Laki-lakinya nanya, nih, yang Nabi tadi ada enggak? Itu kita bicarakan besok saja. Ini adalah surga kita. Oke. Laki jeung awewe punten HP nabungan, rezeki teh datang sorangan. Sabalikna, salaki jeung pamajikan pase awewe, rezeki ngajauhan nu aya ge beak. Oh, jual nu nabi. Belang lupa ka pagadean. Halo. Anak ngajakeun. Tetangga ngajakeun. Semuanya itu adalah dimulai dari dirimu sendiri. You are what you think. Perbaiki hubunganmu dengan suami, perbaiki hubungan dengan Allah, rezeki ku Allah dibukakeun. Itu hebatnya rumah. Mata kincil diduakeun. Kumaha aya lamun salakina teu bisa ngimaman, keun wae asal ikhlas. Ulah boga salaki malewol, da diajar surat Yasin tina laten geuning. Oh. Ieu mah teu ngarti atuh Islam geus tepikeun 40 tahun ngaji ge can apa ari Fatihah rek kumaha benerna. Kumaha lamun kitu akeun wae asal ikhlas we, ngan bapak kudu diajar eta mah kewajiban bapak. Teu bisa diganti ku batul. Poe da dina laten mah beda geuningan. Fatihah ge sirotol jadi siratal. Goiril jadi goiril maghdubi alaihim waladhdallin gitu. Tulis Yasin ge ya si A-na 2. Ayah untuk itu mesin ini balewal wiril ke gunawil bahaya diajar karena naon maksud ikhlas ayat contoh nanti bisa kasratus syahwat. Jadi ayat tempatkan menumpahkan hasrat syahwat. Ewak salaki, jangan sampai dia membagi-bagikan syahwatnya di luar, cukup di rumah saja. Keluar itu sudah tidak mau tengok kiri kanan. Itu wanita calon surga. Dan laki mah ponok atuh, mun nama kantepkeun sewa, disiu dicum dikitu. Anggeus. Jadi lamun salaki keur ngamok ulah di lawanan. Ieu mah salaki ngamok kakala di lawanan, da laki mah mung ewen di mana-mana. Sumpah saya jeung geuring lawaki. Ieu mah salaki molokot, deui. Salaki ngamok, "Polotan deui." Ya tutur deur pasea antepkeun ya, geus beres, parang konrenge. Gablug geus hati mah sakitu moe. Jempe dasau. Kumaha inanya meweh? Atuh. Mun keur ngamak awas. Ya tong saruana hiji, nu kadua. Geus rumah tangga mah kolot jadi 3. Nu tadidanya inung bapak, hari guru, nu katilu nitoha. Nu kaopat ieu nu berat. Ternyata rumah tangga itu tadbirul manazil. Tempat untuk melatih, membuktikan ibu teh soleh henteu, aing di luar ibu. Bapak teh sabar henteu, aing di luar. Di rumah tangga, maka tadbirul manazil tempat untuk menempa diri. Bapak hebat di luar, aing di imah juga omongkeun goreng ku pamajikan. Kenal, kecuali pamajikan nu jumel tadi. Salaki soleh teu ditarima. Jangan seperti itu. Maka bapak soleh diusinya di rumah. Ibu betul ahli masjid, diujinya di rumah. Maka seperti tadi, ibu hati-hati ngaji, berapa banyak seragammu, tapi berapa banyak kesolehanmu, semua di rumah.
mun salaki ayeuna goreng ibu perbaiki gegeran sorangan kan lamun salaki geus teu eraeun di bejaan bejakeun anu kapleukna itu atuh sok kira jamaah rahimakumullah. Maka perjuangan untuk rumah tangga baik pengantin baru maupun pengantin bari kurang bisa ya ieu punten sesana manfaatkeun sebaik-baiknya. Bagaimana caranya? Raih rumah tangga sakinah. Sakinah lain sakitu aki-aki geunah lain. Mawadah lain pagawean rumah wadah. Sakinah, mawadah, warahmah syaratnya satu, sebagai pengantin bari oge. Terima bahwa apa yang sudah kita dapat itu adalah rezeki dari Allah. Kalau suamimu brengsek, jadikan lahan ibadah. Kalau ibu yang lebih baik, ibu yang harus membimbing dia. Dakwah Allah dititipkan ke ibu, itu jadi ladang surga. Kalau suamimu menjadi orang yang soleh, taat, jadikan dia imam. Dia mah kabeh salaki, jadi dia imam. Jadi karena udin. Ayo ibu yang ngambil imam, gak itu gak dia. Titik dia, bawa oleh ibu. Waduh itu kalau ada perempuan yang seperti itu pun kan mahal bu, bila perlu pastikan. Kalau kita bisa ngaji papatahan ku ibu, itu terkeren ku perudaian. Kalau kita bener katihana bimbing ku ibu, bener ibu imam kamanena. Itu bidadari yang sudah Allah turunkan dari sekarang. Ini sudah tidak ada sekarang teh. Mau aja teh healing. Kalau lama mau halangan jalan rek liwat. Oh halinya. Aduh, coba dandani hatimu sebagaimana engkau mendandani dengan seragam majelis taklim. Halo. Yang kedua, setelah kita menerima baik buruk ini dari Allah, syukuri. Nuhun Gusti abdi dipaparin salaki belegug. Ya minggu belegugna salaki abdi janten abdi ibadah. Gitu. Nuhun Gusti abdi dipaparin salaki insan soleh. Kecuali anu mak saya tadi atau jenengan bapak soleh dan kalakuanana gampil ke milik jeung rezekina tebihkeun tina itu tebihkeun tina ieu ulangan amin unggul cenah robah balik ka imah insyaallah itu. Nah yang berikutnya maka rezeki yang ada berapapun, karena suami kadang-kadang tidak tahu berapapun ibu menerima rezeki jumlahnya adalah duit. Meskipun sedikit, ambil, sisihkan untuk yang memberinya. Disebutnya kiparat. Nah, bedanya sodako jeung kiparat. Sodako mah bebas. Tapi kiparat mah, kiparatan segala rupa musibah nu ayeuna banyak terjadi di dalam rumah. Maka ketika si A nanti punten, misalnya si A ngasih uang cokot, kuning eka. Kabar ayeuna 500.000, atuh cokot 50.000. Lain keur pesak salingkuh. Kamana? Bawa ke tempat sujud, sholat tobat heula. Ya Allah, mudah-mudahan ini rezeki dari suamiku yang terbaik dan halal. Jika ini tidak halal, halalkan. Jika tidak bersih, bersihkan. Maka aku berkifarat dengan uang ini. Semoga segala penyakit lahir batinku, penyakit rumah tangga, engkau bersihkan. Beres itu, bagikan ke anak yatim, ke fakir miskin. Itu pun nanti yang akan mengundang teman-temannya. Makanya harus berterima kasih. Lalu diterima hukum, kabopang aja. Mata duit nanti beak buku. Kasihnya kepada siapa? Kepada yang haknya. Apa? Sodako, kiparat. Kumai cara nak kiparat? Ini deui emang tadi. Gitu nanti. Kalau ada masalah percekcokan, bain hitung simoko bainihima, fabatu hakam min ali, wa hakam min aliyah. Kalau sudah merasa tidak bisa diselesaikan berdua, maka minta nasihat kepada keluarga. Lain ngadukeun Allah. Cuma datang ke dia, mama, ini si teh Eka itunya. Kenapa? Itu ngomongnya dia teka hati. Wah, ini dia jelema, dia tuh uang, kan beda. Wanggong, tersentak tersinggung ngomongnya Jawa terus. Berbeda kan dia, tersinggung atuh. Si teh Eka nanti berbeda deh kan itu. Si A itu kalau sudah ngomong sama maunya bahasa Sunda nanti dan nengge nggak ngerti atuh. Karena ternyata beda. Itu waktu ada orang yang bertengkar itu kan gara bahasa yang berbeda. Ada orang yang pulang dari WC ditanya, bapak atos orang mentret. Atos dengan mentret ternyata beda. Yang itu aja jadi sumber pertengkaran bisa jadi. Maka ketika bertengkar kalau bisa selesaikan berdua. Jangan membawa masalah kepada kedua orang tua, apalagi
lagi mengadukannya, kecuali meminta nasihat. Mama, si Neng teh gini begini. Mama kan sebagai perempuan baiknya gimana ya? Kepada ibu nanya. Ya. Kalau perempuan sama nanya. Mah, si bapak kumaha kenapa? Ini si ate kieu. Kalau orang tua yang hakam, dia akan bijak mengatakan, oh, yang namanya manusia kan begini, laki-laki itu sifatnya itu yang terjadi, kita mau bukan. Yang tadi saya ngadu, makanya satu pertengkaran sepasang suami istri jadi pertengkaran dua keluarga besar. Semoga anak-anak kita, rumah tangga kita diselamatkan oleh Allah, dan rumah tangga kita dijadikan lahan untuk mencari surganya Allah Subhanahu wa taala. Ila hadratin Nabiul Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa zawji wa dzurriyyati wa li baiti wa liman lahu fi baiti ajma'in kullu syai'in lahum al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila hauli jami'i awliya Allah khususan Abu Farjani pada sabusan. Jami'i awliya Allah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Wa ila arwi jami'il kubur dan muslimin muslimat wal mu'minin wal mu'minat fi bahri wa bariyah yamina ila syuraya khususan ila ruhi mangga sebab ahli kuburna masing-masing khususan ila ruhi jami'il ahli kubur wa qara'u bi wasaqahu Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila Allahi bi'aunihi wa ila jami'il anbiya wal mursalin bi mu'jizati wa jami'il awliya bi karamatihi wa ila jami'il ulama bi maunatihi kun aulani wa lana alama nuridu ya Allah. Yunkeun kauninan galuh-gali mana sadayana doakeun ieu putra sing kuring anu bade nikah suanana sing dilancarkeun ku Allah amin. Dijauhkeun sakarupi mara bahaya dohir batin amin. Digampilkeun beurik rezekina amin. Rumah tanggana sakinah mawaddah warahmah amin. Rumah tangga urang oge sing dijantenkeun bae di jannati bekal pi surga. Sakarupi musibah anu aya dina sasi rojab ieu ditebihkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Para putra urang sadayana sing dijantenkeun urang kali anu soleh-soleh. Para bojo, para karoge urang sadayana sing dibarokahkeun ku Allah. Nas'aluka al-ijabah. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim maliki yaumiddin. Allahumma shalli wa sallim wa barik amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tuji nabi amin jamil ahwali wal afat wa taqdir nabi jami'al hajat wa tutahhir nabi amin jami' sayiat wa tarfa'una bihi inda kala darajat wa tuballighu nabi aqsa ghayat min jamil khairat hayat wa ba'da rahmat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa fa'na minal bala'i mubrok innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma yassir lana fi umuri kulliha wa atina min dunya wa adabil akhirah bil rahmatika arhamar rahimin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khairin wa afiyah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khair buat Pak Ustaz. Semoga ilmunya bisa kita laksanakan nanti di rumah ya, dan bekal untuk kita semua. Baik, acara selanjutnya ada sumbangan.